rano, kao da ti je koren zakorenjen u korenu jablana, pa ti zvezde sedefastim usnama ljube ikonu čela, kao da je u duboki vir tvojih očiju sišao na lekovitu vodu roj sunčanih pčela, kao da ti je pod maramom tanani somot letnjeg mraka, Jano iz tesnog garavog sokaka, Jano, moja rano, kao da ti je pod košuljom par divljih golubova, pa nemirno krilataju, tražići obećana zrna vrela, kao da ti je na rascvetanu cicanu suknju livada crvenih bulki sela i vetar se igra zvečkama maka, Jano iz tesnog garavog sokaka, Jano, moja rano, kao da ti je na usne, kao blagoslov pala zrela višnja, ostavlja krvav trak, kao teška i gusta vina, i bude gudalo za 100 violina, i vrela nesanica crnih momaka, Jano iz tesnog garavog sokaka, Jano, moja rano. Da pročitam jedna od pesnite našega Milanka, Draga, neka je večna slava. Pesnata se vika molitva. Neka samo nebo bude iznad njega. Molim te, Oče naš, ako ne možeš patike da mu daš, pa mu se u vlažnoj travi jedna plava patika plavi, a druga, mala, ne vidi se od blata, ali su mu obe vrednije od zlata. Neka samo nebo bude iznad njega. Molim te, Oče naš, ako ne možeš patike da mu daš. Neka samo nebo bude iznad njega. Molim te, Oče naš, ako ne možeš košulju da mu daš. Pa mu rukavi prerastaju ruke, duži od crne ciganske muke. S jednim dugmetom, bobicom pod gušom, zrelim trnjenom nad zelenom dušom. Neka samo nebo bude iznad njega. Molim te, Oče naš, ako ne možeš košulju da mu daš. Ispražnjene čaše, ko zlatne dudinje padaju zvezde, gnezde se na krovu u vrbinom granju. Stabljike magle, vetrovi žanju. Noć se kao lopov vuče sokacima, senke čekaju pred vratima kafane. On će iz nje tek kada svane. Na stolu pepeo i prazne čaše, za društvo u uglu još peva ona. Negde za jutrenje zvone zvona. Gorak od pića, duvana i želje, što među zidovima kao kletva ječi, on praznih ruku još praznije kleči. Ispraznio čaše, džepove i dušu i srce i oči, sve u njemu jeca, u praznoj kući čekaju ga deca. Kiša, avdive pelo, sine birši, danas je pala kiša. I oblak prazni svoja puna vedra, bičevi munje šibaju visine, nebo nad sokakom cedi siva nedra. Avdive pelo, sine birši, danas je pala kiša. Ja psujem sunce visokom oblaku i psujem sunce na jedrelom nebu. Šta će julska kiša garavom sokaku? Avdive pelo, sine birši, danas je pala kiša. Oblaci kod čavke nikako da odu. Neko nema košulju na pokisla leđa. Neko nema čizme za duboku vodu. Danuša, tek su joj godine mehom u grudima razpalile vatru, kao u kovačnici čekić srca sluša, a isprosili su je i vezali belu maramu. O, mala Danuša, tek su joj pod košuljom zarudele kajsije, na prvi ruzmarin miriše joj duša, a isprosili su je i vezali belu maramu. O, mala Danuša, tek joj je sunce isušilo tragove stopala u pesku oko usana
rumenih trak, šećernih uša. A isprosili su je i vezali belu maramu. O, mala Danuša, tek joj se kosa mokra od kiše prosušila na vetru, na zrelim poljima raspukla se suša, odveli su je, ima i sina. O, mala Danuša. Поезијата и музиката оделе заедно рака под рака. Така и оваа вечер ќе го слушнеме нашиот Нино Величковски. Нино, повели. Голема привилегија лично моја е да скоро пола век, значи 50 години, ја запознав Миланка далечната 1973 година во Народниот театар во Куманово. Ја имав 18 години, беше во гимназијата Гоце Делчев. Која велам привилегија, тоа значи дека влегов во еден свет на уметноста во театарот и од тоа време кога се запознавме почнувајќи со представата Мајка храброст на Бертолт Брехт 74-75 година, каде што победивме со представата Мајка храброст во регионалните смотри во Велес, тогашен Тито Велес, први во Македонија, ја представувавме Македонија на ниво на Југославија во Требиња и таму освоивме златна маска, награда за режија и за целокупна представа. Тоа беше Миланка, Мајка храброст, од тогаш ја игравме мамо, мајка, учителице и еве пола век скоро бевме заедно и рековме, си кажав, имам една доза на трема, морам да ме охрабрите се да наплавам. Реков да ја гледам таа една ведра нотка, бидејќи беше жена која знаеше да запее, да направи атмосфера, бидејќи во уметноста пред се тоа ве одржува, дали ќе сте во хор, во театар, треба една ведрина, да се радувате на животот. Миланка беше тоа. Ја пропеав во таа представа Мајка храброст, инаку игравме и во Богомилска балада, баш еве читам дека одамна е тоа, скоро 50 години, во Господа Глембаеви, во Ромео и Јулија, тоа беа крупни представи, тогаш во сценскиот лабораториум беседа при Народниот театар Куманово. Мирко сигурно се сеќава у тој период кога беше една театарска ренесанса за Куманово. И сега е од оваа позиција можам да кажам дека и навивам за тоа да се врати Народниот театар како правен субјект, да се вика Народен театар Куманово, да не ми замери директорот, иако е сега театарот при Центар за култура Трајко Прокопиев. Беше златно време на театарот, велам привилегија и повеќе би имал да раскажувам и да кажувам за Миланка во овој пола век и дури да рецитирам, бидејќи тоа го сакаше многу Миланка и поетеса, книжевник. А ќе ви отпеам една песна, можеби за прв пат ќе се охрабрам. Тоа е наше бабино девојче, ама отпоено у етно верзију, како сам го чуo од дедо ми Панчо за Митровдан, негде тамо 86-7 година, 77. Он е од Бајловски крај и јас сам го такој запишаја, па сам отишao каде Мичата, мојega покојнога композитора Милар Божиновски Мичо, да он го напише култну песму, значи 88 година, каде што го поја на Балановски фестивал. Ако сакате да го послушате, ако не ќе смеримо за некој друго, имате замена, може ли? Што ми се пие, бабо, тој рујно вино, што га точило, бабо, твоје девојче, ем га точило, ем се смејало, ту испроти мене, бабо,
pesme pojalo. Trup, trup do mene, trup, trup do tebe. Trup, trup do mene, babo, baš na koleno. Trup, trup do mene, trup, trup do tebe. Trup, trup do mene, babo, baš na koleno. Što mi se jede, babo, bela pogača, što gume silo, babo, tvoje devojče. Em gume silo, em se smejalo, tu isproti mene, babo, pesme pojalo. Trup, trup do mene, trup, trup do tebe. Trup, trup do mene, babo, baš na koleno. Trup, trup do mene, trup, trup do tebe. Trup, trup do mene, babo, baš na koleno. Što bi gi mrsija, babo, tija rusi kose. Što gi češljalo, babo, tvoje devojče. Em gi češljalo, em se smejalo, tu isproti mene, babo, pesme pojalo. Trup, trup do tebe, trup, trup do mene. Trup, trup do mene, babo, baš na koleno. Što bi i celi vaja, babo, tija medni usta. Što gi crvilo, babo, tvoje devojče. Em gi crvilo, em se smejalo, tu isproti mene, babo, pesme pojalo. Trup, trup do mene, trup, trup do tebe. Trup, trup do mene, babo, baš na koleno. Trup, trup do mene, trup, trup do tebe. Trup, trup do mene, babo, baš na koleno. Noć je zamesila crno testo mraka i razvila ga preko garavog sokaka. Hajduđi sedi na majčinom krilu. Bluza joj miriše na mleko i slivu. Vruć vetar nosi miris mlade šume, malenko oko vidi ne razume. Dugna meseca na nebeskom kaputu sipa kroz grane prašinu žutu. Majko, dohvati mi zrelu naranđu, možda i dinja, medeno zrela, možda i lopta od čistoga zlata iz ruku anđela odletela. Majko, dohvati mi daleke zvezdice, možda su dukati sa grla carice. Vruć vetar nosi miris mlade šume, malenko oko vidik ne razume. Sine, to mesec luta kroz visine i baca blagoslov oca iz daljine. Ko otac gore bere plave šljive i dugo ore nebeske njive. Sutra, kad vetrovi donesu dan, on će ti dukati baciti na dlan. Pa ćemo kupiti dinje u benice. Kajrudin zaspa, bliska mu lice, od crnoga testa hleba ispeko mrak, na dinje miriše garalica. Večernja molitva iza usnulog čutanja šume u gnjezdu od brda izleglo se selo. Beli zidovi i beli zvonik, sve belo, pod starim vodeničkim kamenom pršti je drina i belina zrna, samo je naša čerga crna. Molimo od neba za čergu spas, Bože, bar jednim okom pogledaj i nas. Belom obalom prolazi žena,
sunce joj ljubi bela bedra, našim su ženama crna i nedra. Molimo od neba za nedra spas, Bože, bar jednim okom pogledaj i nas. Baci sa neba jutra vedra i blagoslovi crna nedra. Kao što vodu puštaš rekom, blagoslovi nedra belim mlekom. Tankonoga žena kao barska ptica, a za njom deca malo crno jato. Bosonoga gaze krajrečno blato. Molimo od neba za decu spas, Bože, bar jednim okom pogledaj nas. Pod srepuljom sunca ispeci blato i blagoslovi bosonogo jato. Благодарам. Dušan. Ostavila ga je majka u deteljini, da mu kiša pomogne da olista. I on je cvetao isto kad i ona, u srcu deteljina sa 4 lista. Našli su ga cigani korpari i stavili ga na pruće u stara kola. Budio se uz konje i prljavog psa i decu, što kraj reke rastu gola. Bio je beo, ko isprošen kolač, drugčiji od drugih i razrok malo. I malo krivonog, sa žutom kosom, u koju kao da je sunce palo. Ramuš je pričao da je sin tetreban, da je u detelinu pao sa neba i da je divno što je razrok, jer od jednog on vidi 2 velika hleba. Shvatimo to vreme koji zajedno su Milanka tvore, među koji u toj klubu često ja se to gleda, nekoj ljudi se pokojni Dragoslav Mihajlović, ponatamo Stole Maksimovski, ponatamo Dragan Arsovski, Arso, ponatamo direktorata bibliotekata pokojni i toj, i ušte mnogo drugi autori i pisatelja u to vreme koji bile moje inspiracije i to zajednički učinu, to je kako mlatko, to je književni klub i toga je ovi svoja to prva zbirka. Pesata se vika Dečak sa reke. Negde je našao žutu jabuku, pa je brzo grize, a dugo žvaće i čvrsto drži uz tamne grudi ostatke nečeg što su bile gaće. Ko zna kada je očešljao kosu. U kovađi čuva zamršene snove, a ispod kose žar tamnoga oka, što kune kišu, a sunce zove. Zelena majica već dugo mu traje, liči na tamburu iskiranih žica i pršti jabuka u belim zubima, dok mu u srcu raskriljuje ptica. Očeva kolica rastočila kiša, on budan sanja krišku toplog hleba. Trak bosih stopala ostaje kraj reke, dok srce sa pticom poleće put neba. Ne osta ništa od žute jabuke, a srce i oko hteli bi još. Nad prljavom rekom visi belo sunce, kao neka davno izgubljene groš. Ne znam zašto sam gošća ovde. Ja se ne smatram da sam uopšte gošća, ali htjela bih da se zahvalim Zori zato što me je pozvala. Jer ja sam deo ovog grada kao i Milanka, došli smo negde za 5-6 godina razlika u ovom gradu, znam je 50 godina, znala sam je 50 godina i drago mi je što sam je poznala. Mnoge stvari na svežu, ovako sad kad gledam i kad gledam ovo iza mene, tako, imamo neke sličnosti, daske, zajedno, ja sam došla kao Zona Zamfirova u ovaj grad, a ona je oživela umetnost na daskama u ovom gradu i radila sam mnogima, ali to nije bitno u čemu se ja i Milanka podudaramo. Bitno je da kažem da je ono što veže meni i Milanku najviše, u stvari Milanku i mene, a to je da je ona prva predsjednica inicijativnog odbora Kola srpskih sestara od 1991. godine, kada su pokušale da obnove Kolo srpskih sestara pri udruženju Srba i Crnogoraca u Kumanovu. Vrlo brzo posle tog naimenovanja, one su mene pozvale da im se pridružim, otišla sam tamo. Milanka iz svojih ličnih razloga je
napustila to mesto, izabrali su mene za predsjednicu inicijativnog odbora i ja sam na neki način do današnjih dana tu. Ali, i Milanka je bila sa nama. Ona jeste otišla iz kola, ali je uvek bila u kolu. Bila je zato što je ona odgovarala na sve naše pozive. Ona je dolazila na sve naše skupove, slave, bilo što da smo organizovali, bilo za što da smo je pozvali. Znači, ona je, kao što sada recituju ove drage žene iz Nade Mihajlove i nešto što ću ja da pročitam, recitovala na našim skupovima. I zbog toga, evo i posmrtno, veliko je hvala. Mislim da su sretni ljudi koji su je poznavali. Ja mogu za sebe komotno da kažem da jesam. Srećna sam što sam je poznavala i zadnje naše viđenje je bilo upravo na promociji monografije pre 2 godine u Graciji. I mislim da ovde ima ta slika. A sada ću vam pročitati njenu pesmu, dozvolite mi samo da promenim naočare, jer starost je starost. Odavno. I belo jutro, belo mleko, bela postelja s mirisom krina, čokoladna kosa naše ćerke, zelene oči našeg sina. I zapadno od prozora belo cveće, odavno nismo plakali od sreće. I plavi sumrak, plave ptice, plavo svitanje što s oblaka sleće, i plava jedra plavih brodova što naše dane vratiti neće. Odavno nismo plakali od sreće. I zrela trešnja, zrele trnjine, zrela lepljivost vrelog leta, zrelo crvenilo bulki u žitu i zreli miris grma koji cveta. Zrela medovina pada na cveće, odavno nismo plakali od sreće. I korito reke što je bila reka, i valjala grane, i nosila kamen, i prazno gnezdo što je bilo gnezdo, i crni ugarci gde je bio plamen. Pred oltarom srca gore naše sreće, odavno nismo plakali od sreće. Neka je večna slava. Почитувани присутни, а сега ја поканувам госпоđa Душа иста како зора викам. Сине викав ти си слънце нинче, а твои очи звезде, горев. Еј, мераклиски ке ќе го запою. У глас се претворија цел мерак. Птица излетуе од груди мои, а песма лети миро, од сън до праг. А не би летеа многу високо, само до шимширка пiju, па да улету у њојно пусто црноокојот туј да почну да го пiju. Капку по капку да го глотнуju, с руменило њојно да се сладу, како тамбур на мојега другара шојќа да го чуju, меѓу њојни 2 млечни звезде да се скрiju и кад ме нема, с њума да спiju.